Nou bilten nouvel pour sa Dimans le 6 Mars. Bonswar, byenveni pour swiv nouvel e nou demar avek bann gran tit. Bann letablisman touristik pe reisi sirmont bann defi ki pandemi COVID-19 in anmennen pour lendistri tourizm, me i annan lenkyetid ki zot riske pa rekiper antyerman avek lager lo kontinan Lerop ant Larisi e Ikrenn. Peser lo Praslin in pandan en rankont ki ti asiste par Minis responsab pour lapes, dakor pour kontinyen lapes dan labe Baie Sainte Anne zis pandan serten peryod lannen. Senk lespes zerb lanmer i ganny non Kreol avek bi ankouraz dimoun pour ede protez sa bann lespes. Touzour dan nouvel nasyonal, i annan en nouvo liv Semenn Krwa ki bann Katolik i kapab servi pandan letan Karenm. Liniversite Sesel i resevwar de eksper dan domenn pti leta zil ki pe devlope ek domenn devlopman ptit anfans dan kad en lesanz avek Liniversite Malta. E aletranze, an mezir ki Larisi pe kontinyen avek son zefor pour anvair Ikrenn, plis sivilyen pe kit sa pei ki Nasyon Ini in estimen in ariv 1.5 milyon. Nou aprezan al lo bann detay. An mezir ki sitiasyon pandemi COVID-19 i amelyore, lakantite touris ki vin Sesel pe gradyelman ogmante, me i annan konsern ki avek konfli ant Ikrenn e Larisi, ki ziska Zanvye ti marse tourizm prensipal pour Sesel, sa lendistri i riske sibir en lot dilenm. Sa ti parmi bann size ki propriyeter bann pti letablisman touristik ti diskit avek Minis Sylvestre Radegonde pandan son premye vizit routin ki i ti fer pour sa lannen. Villa Cordia i en pti guest house Pointe aux Sels, ti parmi bann letablisman touristik Au Cap kot Minis Sylvestre Radegonde ti vizite. Tou keksoz in aranze, nou servi parey. Zot vini, zot sorti dan lakour. I annan de apartman, senk lasanm an tou, e depi Zanvye, tou lasanm i reste okipe. Sa i en pti pe tandans en pe partou kot sa douzenn landrwa kot Minis Radegonde ti vizite Vandredi. Mon krwar dan bann lotel ki nou'n vizite bomaten, dan sa set, i annan omwen trwa ou kat ki nou pa'n kapab ganny access avek lasanm akoz i plen. So, i paret mwan ki sa bann pti lotel, regardless kwa ki pe arive, zot pe ganny high occupancy. So, i ankourazan. Atraver son vizit, Minis i pli byen apresye travay ki pe ganny fer dan lendistri tourizm atraver pei. I osi konn bann defi ki sa lendistri pe pas atraver, sirtou dan peryod pandemi COVID-19. Anmenmtan, i fer resorti ki Departman Tourizm i bezwen revwar son stratezi an sa ki konsern son marse tourizm. Parey COVID in montre nou dernyen fwa, fodre pa nou dizef i zis dan en basket. Nou bezwen prezan mazin, parey Angle i dir, outside the box. E se sa ki nou pe fer la. Regard lezot marse ki nou kapab rode pour siplimant sa ki nou annan, me osi konman en sekirite si zanmen keksoz i al mal Lerop. So nou bezwen, nou, dan nou planifikasyon, dan nou plan marketing, annan tou sa bann konsiderasyon, e prezan sey rod en stratezi pour nou adapte avek. So, en bon pe travay ki nou bezwen fer, e se sa nou pe regard, nou pe refocus lo bann pei parey Izrael, en gran potansyel. Nou pe regard, focus ankor lo bann Mwayen Oryan, Larabi Saoudi konman en legzanp, zisteman pour sey balanse, siplimant sa ki nou pe perdi, e apre annan en backup plan. Minis i azoute ki in apresye vwar ki annan etidyan Lakademi Tourizm ki pe rod leksperyans travay dan bann pti letablisman e i dir sa i tre ankourazan. Sa vizit ti osi en loportinite pour propriyeter sa bann letablisman partaz zot bann konsern. C'était bien fructueux. On a pu parler pour le taux de tourisme, les clientèles, les soucis qu'on a à propos des bruits sur la route. On a recevoir pas mal de bookings des gens qui viennent de la Russie, mais pas de l'Ukraine. Mais par contre, on a recevoir un peu d'annulation. Mais quand même, on a pu rattraper avec d'autres pays européens. Lo size lager ant Larisi e Ikrenn, Minis i dir ki pour lemoman sitiasyon i stab. Avek lager, Ikrenn son airspace in fermen. So pour en Ikrenyen ki ti nou katriyenm marse ziska konmela, en Ikrenyen kapab kit Likrenn pour li vin an vakans Sesel, i bezwen vreman oule pran sa vakans. Zot priyorite, byensir, la, se zot sekirite. En kantite zot, bann lotel bomaten in dir nou, bann kliyan ki pe telefonn zot from bunker pour cancel zot bann rezervasyon zot in fer isi. Pour Larisi, ziska konmela, i annan bann vol enternasyonal ki konekte avek Sesel, i ankor pe marse. Ler nou get bann sif ziska konmela, enn de bann letablisman, enn de tour operater ki nou'n koze, zot annan de trwa cancellation. Me pa sa kantite, pa lo sa nivo ki nou ti krwar i pou ete a sa lepok. Vizit Minis Radegonde Au Cap i kontinyasyon son vizit familyarizasyon ki i fer lo Mahé e lezot zil preske tou le semenn. Peser Praslin pandan en rankont dakor pour lapes dan labe Baie Sainte Anne zis pandan letan 28. Sa lagreman i vin apre ki zot in fer en lese dan kad en proze pour donn sans stok pwason dan sa rezyon refer pandan letan Vann Nor. Sa in aprezan terminen e bann peser in dakor pour kontinyen lapes par sezon dan labe. Prezan kot sa rankont ti Minis pour Lapes Jean-François Ferrari, Sef Egzekitif SFA Nicole Elisabeth, manm elekte pour distrik Grand Anse Praslin Wavel Woodcock e manm proporsyonnel LDS Doyace Poris. I plito pwason kazye ki peser i lapes dan labe Baie Sainte Anne Praslin. Me a en serten moman, peser ti konmans remarke ki pwason ki zot ti pe gannyen ti tro pti. Alors, Darrell Green, ki en peser e propriyeter bato, ansanm avek lasosyasyon peser, ti inisye sa proze pour ki zot pa lapes dan labe pandan letan Vann Nor pour donn sans pwason grosi. En proze ki Lotorite Lapes Sesel, SFA, ti donn son sipor e ti ganny finanse par SeyCCAT, ti konmanse an Oktob 2019, kot en group peser Baie Sainte Anne ti zwenn ansanm volonterman pour fer en lagreman pour ki zot pa lapes dan labe pour en peryod 6 mwan. Sa i pandan letan Vann Nor, kot peser ti napa drwa tranp kazye dan sa rezyon. Sa avek bi pour les pwason parey kordonnyen, kakatwa e rouze, parmi lezot, grosi a kantite e kalite. Resaman ti annan en prezantasyon kot lasosyasyon peser ti eksplike kwa ki sa proze in anmennen. E i montre nou pour dir dan sa gro gran fey, i annan nursery pour pti kordonnyen. Dan en kazye nou pe leve, nou pe ganny about 50 pti kordonnyen. Me nou pe larg tou, ou konpran? Msye Green in dekrir ki sa proze konman en sikse e i dir ki enn ki'n anmenn bokou benefis pour Sesel. Sa proze pour mwan e pour tou dimoun ki involve ladan, nou pran li konman en proze ki 100% en sikse. Mon santi mwan fyer parski i en keksoz ki ariv premye fwa dan Sesel. E osi, i en keksoz ki'n anmenn en kantite benefis pour Sesel. Benefis lokal, benefis enternasyonal. Nou proze pa fini la, li. Nou proze pou kontinyen. E nou pou tap tou laport posib pour nou ganny finansman pour nou kontinyen fer sa proze. Lo son kote, Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, in dekrir sa proze konman enn ki egzanpler e ki lezot landrwa i devret adopte sa metod. Pour mwan, mon santi i enn bann proze ki annan bokou plis valer ki ti pe deroule dan sa bann mwan, dernyen mwan, dernyen lannen, dan domenn lapes ek lekonomi ble. Pour mwan, son valer se plizyer kalite. Premyerman, se son valer edikatif. Ki mannyer ou edik ou lekor, e en kominote i edik son lekor lo meyer fason pour zot manage en resours ki anba presyon. E Lasosyasyon Peser Praslin in montre nou ki zot in volonterman vin devan pour fer sa. OK, donk sa ledikasyon i en fenomenn ki pou tous tou zenerasyon, e mon santi pour dir la, se la kot son vre valer i ete. Donk, sa lide ledikasyon i fondamantal, me sirtou sa lide langazman en kominote dan en fason volonter pour fer mars en keksoz, pour mwan i fantastik. E nou bezwen aplik sa menm metod travay dan lezot distrik partou dan Sesel. Menm si o komansman ti annan peser ki pa ti tro dakor pour pa lapes pour en peryod letan dan labe, la zot tou zot in agree pour adopte sa fason lapes ki zot dir i pli soutenab. Senk dan 12 lespes, sa ki syantis i apel zerb lanmer e ki trouve Sesel, in ganny non kreol. Dokter Jeanne Mortimer, byolozis renonmen dan konservasyon lekosistenm lakot ek son bann lespes maren, i parmi manm komite ki'n fer resers avan tonm dakor lo ki non pour donn sa bann zerb lanmer. In dir ki zerb lanmer i annan non kreol, i pli fasil pour manm piblik donn en koudmen pour protez sa bann lespes. SeyCCAT in finans resers pour kapab trouv non kreol pour bann zerb lanmer oubyen gomon zerb. Sa de terminolozi, zerb lanmer oubyen gomon zerb, i en terminolozi ki kouran parmi kominote peser, me ti napa en non ki ti atase avek sa terminolozi pour diferansye ant bann lespes. Mon ti zwenn Dokter Mortimer par deryer ansyen lotel Reef ki vi avek lanmer. I ti'n anmenn lesantiyon serten kalite zerb lanmer, parmi i sa enn ki'n ganny non kreol gomon torti oubyen gomon zerb torti, i en zerb lanmer ki torti i kontan manze. I annan rasin, sa rasin i anba disab. Alor ou pa war sa, si ou pe snorkeling, ou pou war sa ki ver. I disab i vin ziska la. I pe photosynthesize parey en plant. I annan veins, i annan stem, i annan rhizomes, i diferan kalite rasin. Be ou met sa ansanm, ou annan en zoli meadow. Apre, i annan osi sa ki zot pe apel gomon spaghetti oubyen gomon zerb sed. Zot fey i pa plat, i parey cylinders, parey spaghetti. Sirtou si ou santi. Wi. Parey sed, yeah. Ou konnen, akoz bann fey sed, ler zot dan delo, i koumsa, i pa plat. An sa ki konsern gomon gran fey oubyen gomon zerb gran fey, Dokter Mortimer in dir ki sa i preski disparet an rezilta bann proze konblaz lo lakot Mahé, me dan lanmer otour Praslin i annan bokou gomon gran fey oubyen gomon zerb gran fey. Son fey i 1 a 2 met longer ki kapab may dan lelis bato e i en labita pour kordonnyen. I osi annan gomon zerb levantay, lot i lerb lanmer papiyon oubyen lerb lanmer zorey lapen, ki son non syantifik i Halophila. Mannyer i pouse, i lo en runner, parey en vine, i zot annan de pti fey oval, alor i annan de pti oval, de pti oval, de pti oval. E ler mon travay avek bann etidyan, i fasil pour zot pour mazin sa. Nou pou dan delo, i zot dir, "Ah, mon fek war en zorey lapen." You know, be zot pa pou dir, "Mon fek war en Halophila." You know, pa pou mazin sa. Dokter Mortimer in dir ki zerb lanmer i enportan pour plizyer rezon. Zot ede tir dioksid karbonn dan lanmer e dan latmosfer, protez biodiversite maren e soutenir lendistri lapes. In dir ki ler sa bann zerb lanmer i annan en non kreol, i fer li pli fasil pour manm piblik donn en koudmen pour protez sa bann lespes. Si ou obor en seagrass meadow, ou pa bezwen mars lo li. Akoz ou kapab, i en sistenm ki konplike. I annan seagrass, me osi i annan diferan pti zannimo ki reste andan, par egzanp, koray. I annan zoli koray. Si ou mars lo li, ou kapab kraz li. Alor, mon krwar i pli bon si dimoun petet zot naze obor li, i apresye li ler zot pe flote. I pa tro bon pour apresye zot ler ou pe mars lo li, akoz zot pa pou apresye ou. Nou al lo en lot size aprezan. 15yenm stasyon i en nouvo sapit ki'n ganny azoute dan en nouvo liv Semenn Krwa. Se Monsenyer Alain Harel ki'n ekri sa liv avek bi ankouraz bann Katolik pour fer menm lapriyer ansanm. 15yenm stasyon, Zezi in resisite. I nouvo sapit ki'n ganny enkli dan liv Semenn Krwa, konpare avek bann liv oparavan kot ti annan 14 stasyon. Chemin de Croix, Sinod 2021-2023, pour en legliz sinodal, i non sa nouvo liv. Se Viker Zeneral Per Eric Léon ki'n desin bann desen ladan e i annan 6000 kopi. I dir ki sa liv in ganny fer spesyalman pour bann Katolik servi, sirtou dan sa letan Karem, pour ki bann Katolik i fer menm lapriyer ansanm konman en sel legliz. Annan i gou ler nou tou nou pe priy ansanm, nou pe priy en menm lapriyer, epi i konmsi annan en kominyon de priyer. Kekfwa enn pa pe priye laba, me selman ler nou de nou pe priye, epi nou fer nou menm lapriyer, i annan lafors for ladan, en mesaz for ki nou pe fer en sel semenn krwa. Kekfwa osi, premye fwa dan Sesel nou pe fer en sel semenn krwa ki Monsenyer, konman paster, epi konman lider legliz, in war pour dir neseser dabor ki nou akord osi nou lapriyer pour fer en sel lavwa ver Bondye. Souvan nou krwar pour dir semenn krwa i annan 14 stasyon ki fini an Zezi kot i mor. Me semenn krwa i sipoze annan 15 stasyon pour dir ki apre lanmor, Zezi ti resisite. Donk konmsi nou pa fini avek zis lanmor, nou pa mars dan semenn krwa pour nou mor avek Zezi, non. Nou mars dan semenn krwa pour nou resisite avek Zezi. E 15yenm stasyon, pour remarke, i bann pye dibwa, lavi, delo. Konmsi i en semi-abstract. Par kont, lezot stasyon, pour war pour dir, be la, Simon pe ed Zezi, i kler. Me li 15yenm stasyon, i en pe, i vivan, li, selman ou pa tro, ou bezwen les ou limazinasyon war larezireksyon. Par kont, 14yenm stasyon, Zezi dan tonbo, la ou pou war pour dir vreman Zezi in ganny anpaye dan son dra, dan en trou. Me 15yenm stasyon, li, i plito ou bezwen medite pour war ki annan. Ou pou war lanmen, lipye Zezi in perse dan 15yenm stasyon. Pour war mark lanmor Zezi, me selman ou pou bezwen, i plito senbolik rather than deskriptif en pe. Sa liv i an vant dan sak parwas a en pri 25 roupi an Kreol, Angle e Franse. Tou bann kontribisyon anmase avek lavant sa liv pou al ver reparasyon en kouvan La Digue ki osi vey bann pti zanfan. Pour sa letan Karem, Monsenyer Alain Harel in osi pibliy en let ki montre en pe parkour Sinod. Sinod in konmans lannen pase, kot nou'n fer premye letap ziska Nwel, kot nou'n regarde kwa ki bon ki pe pase otour nou. E kwa kekfwa ki pa pe pas byen dan nou fanmir, dan legliz, dan sosyete. E bann keksoz ki deza, ki bon, zour Nwel, nou'n anmenn sa dan lakres kot Zezi, pour dir li mersi, nou depoz devan ou. Me bann keksoz ki pa pe tro bon, la pour letan Karem, la ki nou pou al deal avek. Nou pou apel sa letap kot nou pou al viv en tan for de konversyon, kot nou bezwen rode kwa ki nou bezwen sanze vreman dan nou. Nou pa zis dir mersi Senyer pour bann keksoz ki bon, me nou met nou pare osi pour nou sanz sa ki pa bon. Per Eric in azoute ki bann krwayan i merit servi sa letan Karem pour fer plis refleksyon kot zot kapab servi legzanp COVID-19 pour anmenn bann sanzman dan zot lavi kretyen. Karem i sa letan la pour ki ler nou antre dan lafet Pak, nou antre dan en letap kot nou pou al prezan antre dan nou rev, rev en nouvo pei, en nouvo normal, en nouvo sosyete, en nouvo dimoun, en nouvo fanmir, kot Bondye pou donn nou sa lafors neseser pour nou viv sa. Me la, lefe ki korona i fini en pe zis avan ki nou antre dan Karem, i konmsi en lapel pour dir, be, fer memwar, rapel pour dir nou feb, rapel pour dir i annan keksoz ki vreman nou bezwen sanze. Konman sanze? E pa zis retourn dan premye normal. Savedir dan nou leta lesklavaz moral, spirityel, me servi osi sa letap korona pour nou vin en nouvo dimoun, en nouvo lavi. Pour sa lannen, Semenn Sent i konmans le 10 Avril avek Dimans Ramo e i fini avek lafet Pak le 17 Avril. Akoz ki ditor sa zonm in fer? Bann pti leta zil parey Sesel, i devret adopte en diferan latitid anver son kapabilite, en latitid ki donn valer son bann sikse afen pour atir plis lenvestiser. Sete en eksper dan domenn pti leta zil, Profeser Godfrey Baldacchino, ki ti fer resorti sa pwen pandan en seminar kot Liniversite Sesel. Profeser Baldacchino i lo en vizit isi, zisteman pour partaz son lekspertiz avek Liniversite Sesel. I akonpannyen par son madanm, Dokter Anna Baldacchino, ki li osi pe partaz son lekspertiz, me dan domenn devlopman ptit anfans. Zot vizit i en lesanz ant Liniversite Sesel ek Liniversite Malt. Profeser Godfrey Baldacchino i en profeser sosyolozi kot Liniversite Malt. I osi anbasader Malt pour bann zil ek pti leta. En seminar organize par Liniversite Sesel lo bann pti leta zil ki pe devlope, Profeser Baldacchino, ki en eksper o nivo mondyal dan sa domenn, ti koz lo bann pti leta zil e lafason ki zot ganny persevwar lo lasenn enternasyonal. We go on the international stage and we take that opportunity to remind the world of how small we are and how vulnerable we are. The understanding being that since we are small and vulnerable, then obviously please help us. I don't think it's the proper attitude. I'm sorry, I beg to differ. And I'm not a lone voice in the wilderness. There are others who would argue the same. I think we're starting from the wrong premise here. I'm going to argue that we should turn the question on its head and tap ourselves on the back and say, we are doing well. It's not a coincidence that we are doing well, but it's not even a surprise, sorry. We are doing well because perhaps we've taken some good decisions. And governance comes into it. Being able to take decisions, live up to those decisions, present yourself in a very positive light internationally and regionally, and thus being able to attract investment, being able to attract tourists, being able to maintain a high spend tourist profile, which I assure you, you have done very well. You know, all these are benefits, I think, that you should congratulate yourself for. Profeser Baldacchino ti osi koz lo lenportans diversifye bann diferan sekter pour evite ki lekonomi pei i sibir tro gran lenpak parey ti leka avek pandemi COVID-19. So let's look at what we already have. Let's look at how, even with the collaboration of the university, how we can train professionals to exploit increasingly broader and wider niches in the blue economy, because that helps us to get away from tourism. It helps us to get away from financing that's related to climate change. Okay, with the good that that provides, but that's partial. That's what I'm saying here. So what about marine engineering? What about marine health? What about products that can be involved in beauty therapy, skin therapy that's derived from the sea? Profeser Baldacchino i akonpannyen par son madanm, Dokter Anna Baldacchino, ki osi en lecturer kot Liniversite Malt. Dokter Baldacchino i osi prezidan Lasosyasyon Devlopman Ptit Anfans an Malt ki zer ledikasyon ptit anfans e in prezant en metod lansennyman apele Emergent Curriculum. Sa i en metod baze lo lentere e bezwen zanfan, en metod ki Dokter Baldacchino in ede pour enplimante an Malt depi 2015. It's not a prescriptive curriculum by the policymakers. It is a curriculum that you build yourself as an educator as the year goes along in your classroom. But of course, there are also learning outcomes that you have to abide by, right? But it is a very flexible curriculum where the educator is given all the opportunity to go with the child's interest and needs. So it's a holistic way for the child to learn rather than by rote. Vizit sa koup kot Liniversite Sesel i form par plizyer lesanz ki sa liniversite i annan avek Liniversite Malt, en kolaborasyon ki Liniversite Sesel i ekspekte agrandi. Ziska prezan, Liniversite Malta in deza sponsor, donn nou kat scholarship lo nivo doktora, menm pour nou bann staff la, i annan trwa ou kat, kat nou manm staff ki pe swiv progranm doktora avek Malta. E i annan menm bann endividi an deor liniversite, isi Sesel, Liniversite Sesel, ki pe swiv progranm avek Malta. So, sa i en lot laspe. Kot la prezan nou ganny loportinite, mwan menm konman dwayen fakilte Lar e Devlopman Sosyal, mon ganny sans asiz avek li, avek Dokter Baldacchino osi, pour diskit diferan proze pour lavenir. Sa koup i osi ekspekte rankontre avek reprezantan Lenstiti Responsab pour Devlopman Ptit Anfans isi, ICD, pour prezant zot sa metod lansennyman. Sa kat etidyan Lenstitisyon pour Letid Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIAH, ki ti'n al en mwan lo zil Desroches, i dir ki zot parkour lo sa zil in en sikse. Sa ti dan en progranm lesanz ant lekol SIAH ek IDC. Azarias Adrien, Kelvin Gonzalve, Dylan Lousta e Calvin Pauline i tourn Mahé apre 4 semenn lo zil Desroches. Tou le kat i bann etidyan Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIAH. Zot in kapab fer sa sezour lo sa zil gras a en lesanz ant SIAH ek IDC, kot bann etidyan in ganny sans al met an pratik sa ki zot in aprann. Sa kat etidyan i dir ki sa sezour in en sikse pour zot, menm si i pa'n fasil. Lavi lo zil i gou, apre nou'n aprann en ta nouvo keksoz. Nou'n aprann ki mannyer pour fer savings en ta, apre nou'n aprann konmsi pour viv lo nou menm en pe. Nou'n fer li, nou'n debrouy an group ansanm. Wi, lekol i diferan menm li, akoz lo zil nou aprann plis keksoz. Prezan la, ler nou lo zil nou aprann en ta keksoz kot lekol menm la. Eski ti fasil pour entegre dan, konmsi, lavi zil? Pa ti fasil. Ti difisil menm. Ki pour zot advice pour bann manrmay ki pou swiv? A dir zot seye, ale, pa bezwen per. Lavi lo zil pli gou ki Mahé, apre aprann en ta nouvo keksoz, apre ou fer plis savings. Lagrikiltir, mon war li en bon keksoz, mon war li ki i a bon pour manrmay, motive, konn en ta keksoz, akoz dan lagrikiltir, en ta travay ou kapab fer. Toulezour ou bezwen debrouye, Lendi pour Lendi. Si ou napa lagrikiltir, zanmen ou pou viv. Justin Moustache, en ankadrer sorti IDC ki'n travay ek sa bann etidyan, i dir ki'n satisfe avek kalite ki sa bann etidyan in montre li. Ler zot in monte, zot monte avek bokou lantouzyasm, en. Zot enterese bokou, zot annan en pe skill, me zot napa ase. Ou war pour dir mank zot en pe practical skill, alors nou'n santre lo la. Ti annan en progranm kot ti vin avek, zot teacher ti anvoye, nou'n follow sa. Mwan personnelman pa'n fer okenn lecture, si ou le, parey akademik, mon'n zis anvoy zot lo field, mon'n ek zot akote zot toulezour. Mon montre zot sa ki mon konnen, bann lezot dimoun osi ki la in montre zot. E i pa'n difisil. Akoz zot fit, zot pa fatige, zot travay byen. E ti enpresyonan. Sa pa premye fwa nou fer sa bann progranm koumsa, en pe lontan nou ti fer lo Kwe.tv, me pli gran group, 20, 25, 30 etidyan. OK? La nou konmans kat akoz i vin en pe problenm akomodasyon a sa staz. OK? Nou le osi kekfwa fer bann fiy monte, be nou pa kapab, nou napa, pour konmela napa landrwa pour met zot separe. Alors nou fer en group garson, en group fiy, koumsa. Msye Moustache i azoute ki sa bann tel progranm lesanz i ankourazan, me ki i krwar ki annan serten mankman lo kote letid sa bann etidyan. Kote sa lekol, ki mwan mon'n konstate, i mank zot en pe, en bon pe resours. Mon ti a kontan ki zot minister, whatever, i donn zot en pe resours an plis ki zot gannyen. Kekfwa mon pa devret dir, me selman i en keksoz ki tous mwan. OK? Akoz sa bann zenn i reelman, reelman annan potansyel. OK? Alors, nou, nou'n kouver sa, nou, nou'n ed zot kot nou'n kapab o maksimonm. Nou annan ase dimoun kalifye lo zil pour train zot dan nenport ki. E mon rekomande ki lekol i anvoye ankor group, en, enn apre lot, sirtou ler nou a ede. Nou a sey fer fason ki nou kapab kouver bann defayans ki kekfwa i manke isi Mahé. Enn bann rezon ki nou, nou kontan pour zot vini, akoz nou bi se anploy en pe plis Seselwa lo zil. Bann zenn sirtou dan domenn lagrikiltir, ou konpran, ek zot nou pou napa baryer langaz, e zot la ek nou, zot pli byen konpran nou kiltir. E sa pa vedir ki si i annan etranze, etranze pa pe fer byen, me zot annan potansyel zot osi. E nou le al en bon pe ladan. IDC ek SIAH i ekspekte ki sa kolaborasyon i kontinyen lo sa bon semen. Bann dimoun ki anmoure avek bann literatir e fotografi lanatir Sesel, i aprezan annan opsyon en nouvo liv. Sa i liv Morne Seychellois National Park par byolozis lorizin Danwa, Steen Hansen, e ortikilter Seselwa, Damien Doudet. Sa liv ti lanse ofisyelman par Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, pandan en pti seremoni kot lotel Savoy resaman. In felisit Msye Hansen e Msye Doudet pour sa linisyativ. Nou rapel ki Morne Seychellois i pwen pli o lo Mahé, anviron 1 kilomet par lao nivo lanmer. Ti dan prezans plizyer zot bann zanmi pros, fanmir e lezot personalite, enkli bann antouzyas lanatir, Christine Hansen e Damien Doudet ti lans zot nouvo piblikasyon, Morne Seychellois National Park. Sa liv, ki ganny dekrir konman en vre trezor tropikal, i annan plis ki 140 paz ki enkli bokou zimaz enpresyonan laflor ek lafonn Sesel. I azir konman en gid lo bann diferan santye ki egziste dan Park Nasyonal Morne Seychellois, lo bann sit enteresan ki ou kapab dekouver lo sa bann santye, ansanm avek bann lespes plant e zannimo, zensek ek zwazo, parmi bokou lespes andemik. Msye Hansen, en byolozis, biznesmenn e antouzyas lanatir, i dir i ti ariv Sesel pour premye fwa an 2004, 18 an pase. I form parti en group ki al fer hike dan bann santye dan Dimans. What a treasure, what a richness we witnessed from Trois Frères in the southeast over Salazie, Castans, Mont Blanc, Bernica to Mare aux Cochons, Dungalass and Anse Major in the northwest. So packed not only with unique natural elements, but with highly interesting and valued historical and cultural facets as well. So packed that we at a certain time doubted if we would ever be able to put all that together into an easy to read and thus appealing book. En liv ki'n prodwi pandan 5 mwan ant Zen ek Novanm lannen pase. In pibliye Lerop par lakonpannyen Mifa Publications ki pour Madanm Steen e Marie-France Hansen e ki pandan sa dernyen 8 an in pibliy tou son bann piblikasyon. Natiralis Pat Mathiot, ki osi annan gran pasyon pour lanatir, i en zanmi Msye Hansen e in osi fer serten kontribisyon anver sa piblikasyon. You have here a place when the granitic islands as a microcontinent was still connected to India, to Africa, that has never been covered by the sea. And the living things that are in the Morne Seychellois National Park today are the descendants of living things that have been around there for millions of years. So your sauglossid frogs, your caecilians, are actually the relatives of caecilians and sauglossid frogs, or related frogs that were around when Seychelles was still connected to India and Africa. And this is extremely important and very special and an absolutely unique situation. Ler i ti pe lans sa liv, Minis Jean-François Ferrari ti eksprim son leksperyans personnel avek Morne Seychellois, ki i dekrir konman en landrwa mazik pour li. I dir ki ler i ti annan 9 an, son papa ti deside retir lafanmir dan lavil e al etabli zot dan en lakaz ki pa ti tro lwen avek sa montanny, ki ti apel son montanny. This book is indeed all about my primary senses, the sense of taste, the sense of smell, of vision, of hearing and of touch. Every page you turn is another fascinating discovery. Every photograph jumps at you, and every word is another story. Sa i dezyenm piblikasyon lo bann sit e lespas natirel spektakiler Sesel ki Msye Hansen i pibliye, dan en zefor pour partaz sa bann trezor isi Sesel e aletranze. Pour plizyer son bann piblikasyon, in kolabor avek Msye Damien Doudet, ki renonmen pour kiltivasyon laplant, sirtou bann andemik, e pour son gran konnesans lo sa bann plant. Pour bokou lannen, Msye Doudet in responsab Sant Biodiversite Barbarons. Bokou dimoun i frekant trail. Ki remarke, sa bann dimoun isi monte, zot pa kekfwa port atansyon lanatir, zot zis degaze pour ariv anler, apre pour al tir en selfie pour poste. Kan ler zot pe monte, i annan bon pe plant kot kapab trouve, anfen, i annan son zensek, son bann laplant, menm kot kapab dekouver e apresye en pti pe sa mervey. Atara Lafortune, 7 an, i pli zenn partisipan dan sa group hiker ki'n partisip dan realizasyon sa liv e i osi paret ladan. Oh, I like the tree, the nature and the snail. The black snail. Why? Why? Because the nature, it makes me happy. Msye Hanson i dir ki sa liv i a osi kapab son dernyen piblikasyon. Here in Seychelles, I have realized a word is not a word. How many times haven't I realized not to worry, not to worry, we'll get back to you tomorrow. You'll hear from us. I never hear. And that thing is, if Seychelles should go on with those empty promises, because it slows down our reliability. Morne Seychellois National Park i kout anviron 1000 roupi kot diferan magazen liv an vil e osi dan magazen duty free airport. Premye daycare konstri par gouvernman Grand Anse Praslin in konmans akey bann zanfan. Sa daycare in kout 3.4 milyon roupi. Sa daycare ki apel Bright Angels Care ti ouver ofisyelman Vandredi par Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau, e manm Lasanble sa distrik, Wavel Woodcock. Bright Angel Daycare ti konmans akey zanfan an Desanm lannen pase. I kapab pran 80 zanfan alafwa, depi pti baba ziska ler zot al lakres. Pour le moman, i annan 32 zanfan ki'n anrezistre e i annan set travayer. Cynthia Zemia i en paran ki met son zanfan kot sa daycare. Mon war zot servis i ase o nivo pour en konmansman. Depi lontan Grand Anse Praslin ti annan sa demann pour en daycare. E ler sa loportinite, mon krwar, in vini, mon krwar tou paran pe sezi sa loportinite. Enn ler, kekfwa akoz mannyer mon travay osi, kekfwa enn ler de 4h30, 5h mwen kar ki mon kapab vin sers li. Be toultan zot la ek bann zanfan. Ler mon vini, i annan bann zanfan osi ki ankor la, zot war bann teacher, i reste back pour get bann zanfan. Operater Bright Angel Daycare, Susila Athanase, i dir ki se son lanmour pour zanfan ki'n pous li pour antre dan sa biznes. Depi 2002, mon'n antre dan lekol, dan ledikasyon, ziska last year, 19 years. Ladan 4 an mon'n al NIE, bann letan ti NIE, mon'n fer 4 an. Apre ler mon'n vini, the last 6 years, mon ti pe fer early childhood coordinator dan lekol Grand Anse Praslin. E being a daycare operator was one of my dream long time ago, since mon ti ankor tipti. Mon ti kontan manmay, me selman mon ki'n pous mwan pour mwan. Kan mon'n al dan lotel avan, travay dan lotel, me selman ti annan keksoz ti pe pous mwan pour vin ver zanfan, ki mon'n vini, mon'n fer 19 an, e la mon'n deside, ler mon'n ganny sa loportinite, mon'n pran li, mon'n grab it, pour mwan prezan kontinyen avek bann pli pti menm ankor. Sete Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau, e manm Lasanble Distrik Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, ki ti koup riban e devwal plak pour ofisyelman ouver sa fasilite vey zanfan. Pandan son ladres, Minis Hoareau ti koz lo lenportans sa daycare dan sa kominote, kot i annan en gran demann pour sa kalite servis. Louvertir sa fasilite i sirman reponn a en gran bezwen bokou paran lo Praslin. Lenvestisman dan swen ek devlopman ptit anfans i ganny rekonnet konman en lenvestisman tre enportan. Bann lannen ki en zanfan i pase dan en daycare i esansyel pour en bon fondasyon son ledikasyon e son devlopman. O non gouvernman e Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, mon ti a kontan remersye Minister Ledikasyon e IECD pour zot sipor, en gro mersi tou dimoun ki dan en fason ou en lot in kontribye dan realizasyon sa proze Daycare Centre isi Grand Anse Praslin. Sa daycare i ouver depi 6h45 bomaten ziska 5h apremidi, Lendi ziska Vandredi. Bann envite kot sa seremoni ti osi vizit sa fasilite. Nou ariv alafen bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en bonn sware pour swiv larestan progranm lo SBC e en bon semenn travay e lekol. Bonswar.